Pada berani ya. Kali aja ntar ada burung lepasan. Nyangkut kemari. Terus kasih makan burung gua. Burung sih udah beres. Cuman gua nih, sekarang keroncongan loh. Lapar bang? Gila. Enaknya nggak ada apa nih bang? Garis apa ya? Garis gada-gada posara kali ya. Ya, tapi gua nggak tahu bang alamatnya di mana. Kita cari aja ya. Kita tanya orang di jalan aja ntar. Kali ini tahu. Ah, cakep tuh bang. Sip. Gua nggak tahu alamat yang barunya Posaro nih kira-kira gimana ya? Tanya dulu bang. Tanya di mana ke bang? Nah, ada bapak nih Pak. Ya. Numpang nanya Pak. Ah, apa tuh? Kalau gado-gadonya Pak Saro di mana ya? Nih, bapak lurus nih. Oh, lurus. Nah, jembatan, Hah? belok kiri, adanya sebelah kanan. Belok kiri, ada sebelah Iya, kanan. Iya, betul. Oke, terima kasih banyak Pak ya. Iya, sama-sama. Wah, kayaknya yang oh, no, no. Ono bang ya? Iya. Ya. Nah, ini kayak ini. Gado-gadonya Pak Saro. Assalamualaikum. Ini benar gado-gadonya Pak Saro? Ada bannernya udah. Ya kan? Wah, iya bener nih. Iya. Kalau emang bener mah kita mau satu nih. Boleh. Gado-gado cuman nggak pakai ubi. Pakai ubi. Iya. Sama pakai ubi ya. Cabainya berapa? Cabai sekebon nggak boleh? Ya, bentar nunggu ya, Bang. Tunggu. Sama kopi pahit. Ya. Sama kopi PT yang rada kentelan ya. Siap. Tunggu ya, Bang. Buset deh. Pak. Pak Sara, Hei. Kenapa, Bang? lakinya ada ora? Ora ada, Bang. Lagi gawe. Bukan tuh, mana ulu berarti mantep juga. Nah, murun nanti. Goyangan tuh kayak goyang dombrek. Nah, gado-gado kalau ora digoyang ora enak, Bang. Enak ya? Nah, murun. Mas, ini ngomong-ngomong abang dari Woi, Bang Cowek, ngapain lo di mari? Ya, Bang. Oh, kita lagi lapar banget, Bang. Buset, kagak ngajak-ngajak gua lo. Nah, lu kagak Makan dewek-dewek. Lah, gua tahu. Po, boleh dah, Po. Atuh, Po. Boleh. Ya, pokoknya yang lembut dah belakangnya. Ya. Yang mantul dah. Ada suara. Wah, pedes, Po. Tuh, Pakai lontong ada. Pakai, pakai, Po, pakai. Ya. Beb, lu favorit gua. Buset dah. Bang, ini rame banget ini, Bang. Rame bener, Bang. Buset ya, ulakannya, Bang. Wah, kental, Bang. Bagian ya. Eh, ntar dulu, gua dulu. Wah, Lah, pelanggaran. gua udah pesen. Pelanggaran lu. Lu baru datang. Buset dah. Hei, ada pelanggan juga nih. Po pesen berapa, Po? Oh, satu. Emang suka kesini, Po? Oh, langganan. Iya. Ngapain lu lontong dipegangin? Buset dah. Itu dagangan orang yang dipegangin. Buset, bayar. Bang, udah jadi nih. Mau ditempatin di piring apa dibungkus? Nah, ini sih buat tempat derek kok. Lah mana? Hai kameramen, mana tempat gua? Nih, Nah, lama banget ah. Nah, ini Oh, apa ini, Bang? itu belanja saya. Wah, keren amat. Baru kali ini pelanggan pakai cobek, Bang. Masya Allah, ya dah. Kalau saya kan emang lain daripada yang lain kok. Lah, iya kita baru nemuin ini, Bang. Nih, udah jadi nih. Spesial buat Abang. Ini Abang Cobek berarti namanya Abang Cobek kali ya? Oh, siap, siap. Baik, kerupuk ora? Boleh deh. Oke, siap. Kematiannya udah kayak sedih. Apa sedih? Kopi itunya jadi. Boleh. Oke. Ya udah ketuan ya. kentang itu, Bang. Eh, Bang, taruh, Bang. Kayaknya rumah enak bener. Eh, lah gua belum nyuap. Mau nyobain deh, jajal, jajal. Ah, lu mah pelamitan mah jadi orang. Siapin apa? Ah, enak bener, Bang. Aduh. Nih dah. Lama. Pamitan banget. Bang, mantap tuh bang. Mantap banget. Gila kah? Luar biasa. Coba gue jalan-jalin. Bang, kopinya udah jadi nih. Wah iya. Nih. Kopi saya dapat bang ya? Apa, Bo? Ini abang tahu gado-gado sini dari mana emang? Saya? Iya. Saya dari kampung sebelah, Bo. Lah, kamu yang sebelahnya belah mana? Ada deh pokoknya. Kemarin saya Ya. kemari sama anaknya dia saya. Oh, Anaknya dia Imas. oh, kayaknya saya kenal ya. Kenal, Bo? Kenal. Itu saya disuruh dia. Makanya saya langsung samperin dia kemari. Oh iya dah. Gimana bang rasanya itu Wah. baru saya? Bener-bener, Bo. Mana? Bener-bener bikin lidah bergoyang. Oh, syukur dah. Kalau abang doyan mah Bang. langganan ya bang. Rasanya Rasanya luar biasa.